Ara mga idol na ara ang nga area na sa sapa na may mga kawayan, kahoy. Tapos nga ara may tuburan. Ara mga idol. Grabe ang tubig na uy. Grabe ang tubig, tuburan nga mga idol, pertika silag ang tuburan. Araan nga area na sa tabing sapa. Araan na kami nga tubig tabi ang tubod na tabi ang tubod ng mga idol ari pagid sa piyak na may ara pagid nga ang nga mga toklatok ara pagid mega ari pagid sa piyak mega tubod man grabe ang tuburan. Taas ang lami ang tubig mga idol arang nga area sa tuburan lami ang tubig mo nang mapili nakakaimot ni siguro ka bupon grabe ang tubig.